Уонна Стас Андросов. 107 нүөмэрдээх Алексей Соколов уонна 103 нүөмэрдээх Чурапчы улууһуттан Стас Сопронов. Кутук киирэр буолбуттар. Бүгүн оттон хайдах күүрэрин көрүөхпүт. На линию. Батла. Алексей Соколов сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн саҕалаата. Кинигаттан тилэх баттаһа Стас Сопронов сүүрэн иһэр. Маннайгы эргин кэнниттэн элбэх быһаарыллар, холобура биһи билимет да көрөбүт. Онно эһиги даҕаны истэҕит, эһиги дьүргүтүөр бэҕэт ылаҕыт тускутугар. Билиҥҥитэ уота тэҥҥэ иһиллэр, тохтоона быһаарылла илик. Өссө биир эргии хаалар. Команда Алексей Соколов кырдыктанна. Уонна тэтимин өссө эбэн биэрдэ. Сапронтан арый даҕаны 7-8 метр курдук чорбойдо. Инники Артем арый тэтимнээхтик ааспыт эбит бу эргиири. Мокордохпуна иккис куруутун бүтэн үчүгдүк сүүрэн иһэр курдук. Алексей Соколов дьэ тэйэҕин да төллүөххэ наада до конца, до конца, до конца, до конца, до конца. Дьэ Стас. Өссө, өссө.